Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Yamika Mulungu wakumwambamwamba. Tathokoza Mulungu wakumwamba tsiku lapamwamba lodala limene Mulungu wamva mapempho ndi madandaulo amene tinapereka mmawa mpaka madzulo. Ndiyamike Mulungu. Mkati mwa madandaulo amene anthu tinali nawo munali zofotokozera zolekanalekana zimene anthu munatumiza, ndipo ndimamva monga munthu kupsinjika kumene anthu ali nako. Ndimamfotokozera Ambuye, Iye amene amamva koposera umunthu, kupsinjikanso kumene anthu muli nako molekanalekana, mwakupempha kwa dzuwa lonse kufikira kukocheza kwa dzuwali. Tinali kufunsa Mulungu kuti achotse matemberero pakati pathu, atisandulize mitima yathu tiyambe kumvera ndi kuchita chidwi pamaso pake. Timuyamike Mulungu kuti Iye amamva kulira kumene anthu anali kulira. Mpingo, madzulo ano ndili ndi cholengeza. Mayina amene tinalandira kuchokera tsiku limene talengeza za mapempherowa kuti tidzakhala nawo, kuzafika tsiku limene timalengeza kuti tikhala nawo pa 4, limene ndi Sande lero limene langothali, mayina anali ambiri amene anafika. Mayinawa samatsikira pa 1246. Kulingana ndi mmene Ambuye anandithandizira ine okutsogolerani mapempherowa, ana a Mulungu, anandilimbikitsa kuti ndiyenera kumatchula dzina lililonse ndi kupempherera vutolo palokha palokha kwa aliyense amene anatumiza uthenga kuma admin, kwa iye yekha, ngakhalenso kunditumizira ine direct, ena kungondiuza kokha. Ndinali kulemba mayinawa. Mmene ndikufika ola lino la madzulo, ndapezeka ndikukanika kumaliza mayina onse kuti ndatchule mwapemphero. Kotero ndikukutsimikizirani, mpingo wa Mulungu, kuti ine gawoli ndikupitirira nalo kufikira ntamaliza kutchula wina aliyense. Ndikuonjezera tsiku la lero mpakaso kudzada mawa pa 5. Ndidzaonjezeranso kuchoka kwa pa 5 kudzada tsiku la pa 6. Mwa njira ina ndikuonjezera masiku 2 amene ndikuganiza kuti mwina ndikhala nditakwanitsa kutchula dzina la aliyense wa inu ndi kupereka vuto la aliyense payekha payekha. Akufuna kwabwino, amene mphamvu zilipo, tikhoza kupitiriza ulendowu wa mapemphero opempherera iwo amene akhuzidwa ndi madandaulo okhuzana ndi matemberero pa miyoyo yawo. Tili nkuyesesa kupereka dzina lililonse kwa Mulungu, vuto lililonse kwa Mulungu, ndipo ndinu omasuka, mpingo, amene simunayimve pulogalamu iyi mpaka tsiku la lero la pa 4 limene timasalira kudya nkhani yokhuzana ndi matemberero. Mukumva lero, ine mtumiki ndidakali muwagawo, sinamasule. Madzulo a lero ndapitirira chifukwa cha kuperewera kumaliza kupempherera mayina amene sakutsikira pa 1000 ndi nambala yapamwamba. Choncho lero lokha ndimaoneka kuti ndikuperewera mwina kumafikira ku nambala ya 115 amene ndakwanitsa kuatchula dzina ndi mavuto awo mkati mwa mapemphero. Choncho ndikuona ngati takhala ndi masiku ena 2 kutsogoloko atunthu, usiku ndi usana, mwina ndikhoza kufikira vutoli. Choncho ndikupempha abale ndi alongo, atumiki a Mulungu amene mwatithandiza kupemphera nawo mapempherowa, inu ngatinso abale amene mumatukulira nkhawa za abalewa kwa Mulungu, ngati kuthekera kuti mungapitirire kukhala mugawo lakusalako lilipo, mukhoza kulumikizana nane. Magawowa tikuwatenga kuti tikayamba tsiku lakuyamba kwathu kulowa kwa dzuwa kufikiranso kulowa kwa dzuwa, likamalowa dzuwalo tikumalandira chakudya, nkujoyinanso mpaka mawa kudzalandiranso chakudya dzuwa likadzalowa. Kotero abale ndi alongo amene muli ndi kuthekera kotero, tiyeni muyende nane limodzi. Mapemphero azakutha lero, tawonjezera masiku ena 2 kutsogolo kuchoka lero. Mpingo wa Mulungu, Ambuye akudalitseni ndi chikhulupiriro. Kuyang'anani kwa Mulungu amene amamva, sakhala chete, amamvetsera mozama. Pali kumasuka kumene anthu ambiri akulandira kuchokera ku mapempherowa, ndipo ndi chikhulupiriro, osayesera poganizira za mamasulidwe. Mulungu akuchita mbali yace, achita mbali yace, alongosola mbali yace. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku limeneli. Amen. Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tidakali mkati, mpingo wa Mulungu, wopitirira kuona chitsogolo cha ndende yayikulu kwambiri yotchedwa temberero, imene ikuonekera ana a Mulungu kuti gulu lambiri linatsekeredwa m'menemo, ndipo anthu akugwira ntchito chabe, akukhala pa banja chabe, akuphunzitsa chabe, akuyenda koma chabe, akulima chabe. Usiku Ambuye anali kuonetsa namtindi wa akapolo azolengedwa zokhala ku dziko lapansi zimene zili pa ukapolo ndi kuseweredwa mchindapusa ndi kuseweredwa mpira wachitanyu, zili mkati mwa ndende. Makosana, nkhondo ndi yayikulu. Margaret Nkosi, Ambuye akhale naye chifukwa cha zingwe zimene zamkulunga. Mpaka Ambuye atammasula, tipitirire kupemphera naye. Nkhani yosausa kwambiri. Jairos Nkosi, tinene kuti kabanja ka Nkosi kumene kwapezeka Sydney komanso Gift Noelo ayenera nayenso kukhala mu gulu lomwelo. Ana a Mulungu, kunjaku kuli nkhondo zazikulu kwambiri. Tili ndi bwana wina dzina lake ndi Johnson Sison. Asaisoni, ndende ndi yayikulu kwambiri, pakufunika kukhala chilimbiko. Pamene ine ndikupemphera nanu, eni yakenu muzizindikirenso ndi kuona kufunikira kwenikweni kwa mapemphero. Ndikudziwa kuti muli m'maganyu abale, koma pali mayina amene akuchititsa mantha ukamapempherera, kuona mmene nkhawa zowawa kwambiri ndi mavuto akulu amene ali mmenemu. Utandimveserako pang'ono kumayina ngati Cecilia Sibande, Ambuye antangatire kapena kuti antumikire mwapaderadera. Banet Kavim, ka, Banet Kavabingu, Akavabingu. Tine ndi mayina ngati Akavabingu, Ambuye akhale nawo ndikuchita nawo koyenerera. Sitinakuyiwaleni George Banda Junior, Joseph Banda Junior, Manson Banda, Blessings Banda, Noel Banda, Taonga Banda, Jerina Chabwera, Dalis Tembo, Alice Phiri, Destiny Phiri, Faina Chezani, Chikondi Chapotera, Yamikani Chipangula, Mphaso Chipangula, Mzati Chipangula, Yankho Chipangula, Lashowa Chipangula, Paulo, Paulo Zingwangwa Junior, Amanda Chipangula, Alaina Chipangula, Paulini Zingwangwa, Priscilla Banda, Khumbo Banda, Paulo Zingwangwa ndi Mere Zingwangwa. Kabanja ka Zingwangwa. Kakuyenda molimba mpaka pamene Ambuye angalowerere m'mapemphero akusala kudyawa. Ambuye akukumbukireni mayina inu. Akangauda amasauso akuoneka olimba. Zikunditengera kuti ndipitirire kukhala m'magawo akulu, ndipo ndikuyitanira kuti Ambuye kwa inu amene angakulankhuleni kuti tiyende limodzi, tichite nafe limodzi ndi kupemphererabe mayina amenewa. Gladys Davite, dzina lanu lafika ndipo Ambuye akuchita nanu. Promise Kadam'manja, Mphaso Elliot, Owen Elliot, Catherine Kamfozi, Beatrice Kamfozi, Grace Kamfozi, Alexander Yona, Memory Masiapo, Joas Nduya. Ambuye akuyenda, sakukuyiwalani, ndipo tikuyesesa kumpempha Ambuye kuti tilimbane ndi mphamvu ya ndende imene yakutsekerani yotchedwa matemberero. Ambiri ali pa masauso. Abale ndi alongo mdziko la South Africa, tiye tiyende limodzi ndi kuchita limodzi ndi abale amenewa. M'bale wanga Ezekiel Mazengera, muli ku South Africa, mungoyembekezera, koma mabanja amene mukuwapereka kuti tipitirire kupemphera nawo, ngakhale inu eni mukufunika kuyenda m'mapemphero olimbika chifukwa cha mapemphero kapena chifukwa cha matemberero ochuluka amene akuzungulirazungulira kudzuka mdziko limene lili lapansi. Ndi Lazarus Makoma, abale ndi alongo, sitinakuyiwaleni, tili nanu limodzi kukupemphererani. Mapemphero anu akumveka. Emile Nyondo, mapemphero anu akumveka pamaso pa Mulungu, zopempha zanu zikudziwika pamaso pa Mulungu. Ambiri a inu amene mukuyenda m'matemberero akusowa ngakhale mabanja, kusayenda bwino kwa bizinesi, Mulungu ali pomwepa. Margaret Kaipsa, Ambuye akukumbukireni ndithu. M'bale wanga Magulu, muli kulongosolanso nanu za mavuto amene ana akukumana nawo kuchokera mchaka cha 2012. Ambuye akuyang'anireni ndi kukusamalirani. Ana a Mulungu, tili ndi mayina ochuluka amene sitinakwanise kuwafikira, ndipo izi zatipanga kuti tisiye chitseko chotsegula mpaka pamene aliyense atalandira nawo pemphero, ndipo dzinali lipite direct kwa Mulengi amene amadziwa kumasula anthu m'maukapolo olekanalekana. Matembererowa akufikira muyezo wakuti pali ena tsopano achitidwanso ma attack kulowerera m'matembereromo, achitidwa ma attack ochokera ku satanic, kotero kuti asatanism angopezerapo mwayi pa otembereredwawa kuwagwira ntchito zimene akufuna, kuwagwiritsa ntchito zaulere, kuwayendetsa m'mabanja aulere, kuwayendetsa ntchito zogwira ndi manja awo zaulere, zolembedwa zaulere. Akuwoloka koma sadawoloke, aoneka ngati apeza koma sakupeza. Koma tiyeni tonse ana a Mulungu tizindikire kuti kumwamba kuli Mulungu amene wanena kuti madalitso pakumvera kwawo. Deuteronomy chapter number 28 akuti madalitso pakumvera kwawo, kutanthauza kuti padzakhala madalitso mmene tikupemphereramu. Mutu wa pa Deuteronomy chapter number 28 ukhale tsogolo la inu nonse amene mukuyenda m'matemberero. Pamodzi ndi kumvera zidzatithandiza kutsegula chitseko ndi kudula nsinga za matembererozi. Muzitengere step yosangofuna phindu lokha lochoka kwa Mulungu kubwera kwa inu, koma inunso mudziyenera kuchita mbali yanu polandira nawo madalitso pakumvera kwanu. Mulungu akhale pakati panu. Mulungu akusamalireni nakuyang'anireni pamene mukuyenda mkumvera kwa Ambuye. Ndi zofunika kwambiri kumvera Mulungu kuti tikalandire madalitso, ndipo ndi zosafunika kusamvera Mulungu, chifukwa ndi pamene timalandira matemberero ochuluka. Tsono matemberero ochokera ku ziwanda. Ndi osadetsa nkhawa, chifukwa tikupempheramo chonchi, Mulungu akuthana nazo zinthu zimenezi. Ndipo tsiku lina, mamalizidwe a chaka chino, anzanga amene mwayenda mzingwe zotere, timalizira ndi kupherezera ku mdalitso waukulu komanso kukumasulidwa kwakukulu. Koma chachikulu, timvere kuti pali matemberero amene amabwera chifukwa chakusamvera. Tiyeni tisabwereze kukhala mu gulu la anthu osamvera limene tidzayenda pa udani ndi ziwanda zimenezi. Mulungu akhale nanu. Tiyeni tipitirire kukhala m'magawo mpaka pamene tinganene kuti ameni, Mulungu wachita nafe. Tili ndi mayina ochuluka amene akubwerabe, ndipo nonse khulupirirani kuti Mulungu ali nanu ndipo akumva mapemphero, ndipo tikupitirira kuphwanya chitaganya cha matemberero mu dzina la Yesu Khristu mpaka tsiku la maomboledwe m'maola akumasana kuno tikumananso. Amen. Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ana a Mulungu, madzulo akusala kwa Lachitatu, pamene tili mkati mopempherera anthu amene agwidwa ndi nsinga za matemberero, gulu la unyinji likupita kutulukabe mpaka kumatumizanso mayina, zimene zikundipanga kuti ndikhalebe mchipinda pano pamwamba pa mapiri akamanda, kukuwirakuwira kwa Mulungu, mpaka pamene tidzalandire mayankho a otsala amene sitidatchule mayina powapempherera. Kotero mmene dzuwa lalowa, ndikulengeza kuti kusala ndi kupemphera kwa ine ngati mtumiki kudakali mkati, ndipo mayina a iwo amene mukubwerabe, pitirirani kutumiza mayinawo ndi zosowa zanu, pamene ndipitirire kumakupemphereranibe mpaka pamene tidzakwanise mayina amene akupereka nkhawa zawo. Sitikufuna kusiya ngakhale mmodzi yekha. Koma masanawa ndinali kusowa mtendere mkati mwa pemphero ndi mawu akuti otembereredwa. Mawu akuti atemberero amatha kukhuzidwa ndi chisokonezo, kapena kunena kuti ndimafuna kulankhula kuti chimodzi mwa chizindikiro cha matemberero ndi kusokonezeka. Ambiri amakhala mu njanje imene Mulungu anayikamo, koma mkati mwa ulendo amapezeka kuti anthu aja asokonekera. Tsopano ndimati ndinene kuti ngati munaona kuti pa zinthu zanu mukamachita mumaonesa kuti mwasokonezeka, sizili monga mmene zinalili, mudziwe kuti ululu kapena machitachita atemberero amatha kunsokoneza munthu, kusokonezeka. Kuyamba bizinesi bwinobwino, koma nkupeza kuti bizinesi ija yasokonekera, osati kuti inafuna itasokonekera, koma oyiyendetsawe wasokonekera. Ukulephera kuti mutu wako ugwire channel bwinobwino, ukhazikike, ukuoneka kubalalika ndi chisokonekero. Nthawi zinanso chimwemwe chija chimatchedwa kuti excitement chimafanananso ndi kusokonekera, kuti Mulungu anakudalitsa, ndiye unapeza chopezacho, nkumayenda mu ndondomeko ya chimene wapezacho, koma pa mtundatunda kungoona kuti munthu uja akuoneka kuti wasokonekera. Ku bizinesi kuja osapita nthawi yabwino, ukafika pa bizinesi 3 koloko watseka, ulendo zotsekera bizinesi zopanda mutu, ulendo kokasewera kwina kwache, wabalalika, wasokonekera. Temberero limambalalitsa munthu. Chimodzi mwa chipangizo chimene temberero limachita ndi kubalalitsa munthu. Nkumakhala bwinobwino pa banja lako, koma kungoona kuti ah, munthune ndioneka kuti ndabalalika. Komanso tikudziwa kuti wabalalikako ndi mwayi. Zonse zimene iweyo umapanga pa nthawi imeneyi umangoona kuti nzabwino, kaya kulankhula modula, kulankhula molalata, kulankhula motumbwa, mmene ungalankhulire iweyo umaona kuti ukulankhula bwino, koma limakhala kuti ndi temberero lakusokoneza, limakusokoneza. Ndi chizindikiro chakuti munthu uyuyu ndi otembereredwa, chifukwa cha mtundu wakachitidwe ka zinthu kamene munthu uja akupanga. Chimakhala chizindikiro chakusokonekera. Chisokonekero, nditero, ndi chizindikiro cha matemberero, kapena kuti ndi zipaso za matemberero. Munachoka kuno mtawuni, kumudzi, bwinobwino, kukafika mJubeki, ntchito mwayipeza, mDurban, mMaritzburg, ntchito mwayipeza, koma kungogwira mwezi umodzi basi, kungogwira ndalama, iweyo basi kusokonekera, kubalalika, chifukwa imeneyoyo ndi mphamvu ya temberero. Temberero limakwanisa kumbalalitsa munthu. Iniyo nkudabwa kuti mkulu uyuyu amachita bwino pa zinthu zimenezi, munthu uyuyu anali bwino pambali imeneyi, koma munthu uja ndikutembereredwa, ndikubalalika, kupeza kuti akukanika kuyendesa zinthu zimene amayendesa bwinobwino, basi wabalalika. Chifukwa verse number 20 ikundithandizira kuganiza kwanga kwa Deuteronomy chapter number 28 verse number 20 ikunena kuti Yehova adzakutumizirani temberero, chisokonezeko. Nimafuna mumve pamenepo: adzakutumizirani temberero komanso chisokonezeko. Chimachitika mutatha kuzitama ndi kuziwerengera ndi kuzitcha amphamvu ndi anzeru m'machitidwe anu, mutayamba tsopano kubereka mwana otchedwa temberero, malinga ndi zotsatira zakagwiridwe kanu ka ntchito ndi moyo wanu umene mwachita, malinga ndi Satana amene anakuchitani, anakugwirani inuyo, kukugwirisani ntchito. Chimachitika ncha kumakhala tsopano matemberero amene amabwera kuzakusokoneza, kotero kuti ambiri tikunena pano sali m'mabanja chifukwa anasokonezeka. Anasokonezeka ndi mzibambo, anasokonezeka ndi mzimayi wabwinobwino, nkukasokonezeka pansika ndi ine woti ndayala mafuta oyeza ambotolo oyika mchubu, balalikanane bwinobwino, nkubalalitsa zabwino zonse zimene unali nazo, nkubalalika nazo. Ambiri amayenda mukubalalika kumeneko chifukwa chimakhala kuti ndi mphamvu ya temberero. Temberero limakwanisa kunsokoneza munthu. Ndimafuna nnene kuti temberero limakwanisa kumusokoneza munthu. Mukapeza kuti ana ali bwinobwino, munthu wasokonekera. Ndimafuna kuti mbali imeneyi muione, kuti banja limene latembereredwa, ana amatha kusokonekera. Mphamvu ya temberero, ana kusokonekera. Munali ndi mwana wabwino, wanzeru, opemphera, anali kuloweza mavesi, amapembeza, amaopa Mulungu, amayenda mchiyero, koma chifukwa cha mchitidwe wa matemberero umene unakhuza banja lanu, inuyo bambo kapena mayi mukuyenda mtembererolo. Temberero lija limatha kutulusa utomoni umene umatha kukakhuza mwana, mwana uja nkusokonekera, kotero kuti ana ambiri amakolo amene tikuapempherera nkhani ya matemberero iyi ndi wosokonezeka, anasokonekera. Muone pano, ndidanena kuti Mulungu amathanso kutemberera. Nanena nkhani imeneyo: Satana amatembereranso, koma inu yeni mumathanso kuzitemberera. Now ndikungofuna kunena kuti matemberero kulikonse kumene amachokako, kodi ndi wochita nokha, wotembereredwa ndi woyipayo, kapena inuyo mwachita kusamvera? For Baibulo likunena kuti matemberero pakusamvera kwawo, kapena ni matemberero amene mwapeza chifukwa cha kusamvera. Zigawo zonse zitatu zimene kungachoke matemberero, koma tsopano mudziwe kuti zipaso za matemberero zimatha kuonekera kudzera mukusokonezeka kumene kumatha kuchitika pa inu pa banjapa. Mutha kuona lero kuti banjali tsopano lasokonekera, Lasokonezeka, limatha kusokonezeka. Pabanja paja pamatha kungobwera chinthu nchabwino, koma chabwera kuzasokoneza wanthu. Chikhoza kubwera galimoto pa khomo panu, ili padalibe, kungobwera galimoto nkusokonezeratu ndondomeko za ma intercession ndi mapemphero amene munali nawo. Nonse muli excited, mukuyenda mgalimoto daily, masiku onse, mamawa, masana, madzulo, mukangoweruka ku ntchito, nonse mgalimoto ndi ana, ulendo mtawuni, yaviyaviyavi, usiku mwasokonezeka. So chisokonezo ndi zosatira za temberero. Ngati mukuona kuti pena pake mutu wanu ukuoneka kuti wasokonezeka, mudziwe kuti mukukhuzidwa ndi temberero. Sakumva munthu. Ngati pena pake mukuona kuti mukuchita zinthu koma zikukanika kugwirika, mwabalalika, ndi zosatira za temberero. Tsopano mwatha 7 days mukumapita ku ofesi, kukhala pa kompyuta nkugwira mouse, koma choti muchita apapa, mmene mungachitire ntchito, mmene mumagwirira, mwabalalika. Kutere kungakhale lipoti la wiki ino limene mwapereka ku ntchito losasangalatsa nkomwe. China chake chakumenyani, ndiye mwabalalika, chayamba kukusinthisani ma route amene mumayenda mukaweruka ku ntchito. Tsiku lija munkakwera ya 23, koma lero tsopano mmakwera ya Biwi, kukayima kaye pa Biwi, ndiye mudzinyamuka pa Biwi to 10 kapena 9 koloko ya usiku, ulendo ku 23. Mwasokonezeka. Ngati ma direction anu amene mumayenda molunjika tsopano anasintha, chimenecho ndiye chisokonezocho, ndipo chisokonezocho ndi mwana wa temberero. Kazumveka zimenezi? Zimene mumachita, ngati muzione kuti zikuoneka kuti zasokonekera, sizikuyenda monga mmene zimayendera, ndi zotsatira za temberero, chifukwa Baibulo likuti pa vesi namba 20, "Yehova adzakutumizirani temberero." Ndezimveke pamenepo. Temberero likabwera lidzachita chani? Temberero lija ndi akuti temberero lidzakhala chisokonezo ndi kuzuzula mmwemo mukatulusa dzanja lanu kuchita kanthu, kufikira mwaonongeka, kufikira mwatayika msanga chifukwa cha zochita zoyipa zanu. So mumve pano, Baibulo likunena kuti akadzatumiza temberero padzayenera kukhalanso chisokonezo chimene chimabwera. Otembereredwa amaonesa zizindikiro zosokonekera, kusokonekera ndithu. Lerolo mmene tikupemphera nanu, muona moyo kuti rrrr, wabwerera pamalo. Ah, kodi munthu une ndinasokonekera eti? Dagwidwa mtima ndi mchemwali wina ntampitira dziko lina, Malawi ina, dera lina. Akundiuza kuti, "Mchimwene, ngakhale timacheza, koma ineyo nasokonekera pa nkhani ya amuna. Sindidziwa kuti ndingachite chani kuti nkhale bwino." Ndachita mwayi kuti nkhani imeneyi lero ndikukuwuzani, mamuna palibe. Munthune ndinakodwa mchisokonekero ndamuna. Mungoona kuti ndi zotsatira zatemberero, kwina kwake zinambalalitsa. Ine ndinati, "Odala msikana, chifukwa wadziwa kuti iweyo unasokonezeka." Munthu amasokonekera. Chisokonekero ndikunena kuti musonkhanitse zinthu zonse zimene mumapanga poyamba, zimene zimakubwereserani ndalama. Kodi lero zimenezo zikukuyenderani ngati mmene zimayendera? Kuti bizinesi ija igwe, padabwera kachisokonekero kena kake kakuti pa mtundatunda, kuweruka kuntchito, basi ulendo kukagula pizza, 27,700, 27,800, kugula 45,000, mabokosi 4 a pizza. Zinkaoneka kuti nzakudya ndithu, zikupita ku nyumba, banja limasangalala. Koma shopping ina imakhala ndi kachisokonekero mkatikati mwakemo, na abambo ndithu amagula zakudya zobweresa pa khomo, koma iweyo nkuona kuti aa, amayi muzindikire kuti munthu uyuyu mkatimu muli kachisokonekero kamene katibweretsere umphawi mwamtundu wa shuga agulayi. Dzulo anagulanso, lero akubweranso mapaketi ena 4. Botolo lina 5 la mafuta, botolo lina 6 la jamu. Akubweretsa zinthu, chisokonekero, kashopedwe ka zinthu zimene sizili zofunikira kwambiri pa moyo malinga ndi tsogolo limene mukufuna kupanga. Chisokonekero chomaoneka kuti nchabwino, koma iwe wekha osadziwa kuti munthune kumene kukunkubalalika. Kaya akumva munthu kaya. Chisokonekero mnyumba, mafuwa onse 4 a mnyumba, niunena mafuwa akuka 1 2 3 4, ponse kuyasa chili ngwe apo, poto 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 poto, apa akukandira nsima, apa akuphika mpunga, apo ayika futali, apa ayika thobwa. Hehehe, nkhani zosausa. Utu siudya bwino, koma uku kusopano nkusokonekera. Mamunayi wasokonekera, wasokonezeka. Temberero. Chikuchitika nchani? Chisokonekerocho chikufuna chikamponye ku umphawi, chikufuna chikamponye ku mwakhaula, chikamkweze basi ya mwakhaula. Mwakhaulatu sakumva munthu chifukwa ichi nchisokonekero. Banjali lasokonezeka. Ndapita pa khomo pamenepo, pepani, mwina mukumbukira, ndiye mudziwa kuti akunena ku nyumba kwanga. Ntafika napeza mwana wang'ono aukazinga poposi, wamkulu aukazinga mteza, winayi watenga buledi wayika pamwamba pakuka, akuwotcha ngati akuwotcha ngati nsomba, koma buledi. Napeza kuti wamkulu ali mfiriji, wanyamula chibotolo, aumwera momwemo chisobo gugugu chosasungunula. Ine nangodziwa kuti banja ili lasokonekera. Ndi chizindikiro chakuti mukuyenda mu mtemberero lolephera kukhala nalo mu mdalitso. Matemberero amalanda mdalitso. Ndiye njira zimene mdalitso umalandidwira kudzera mtemberero. Chipangizo chake, verse number 20 akuti, "Ndidzakutumizirani temberero ndi chisokonekero." Mwina mwalandira mulendo wa chisokonekero pa khomo panu madzulo ano. Mudzayang'ana ayayawo pa khomo, maphikidwe adzakudya mdagula zija, sipadalowe chisokonekero kodi pamenepa? Mudzayang'ana mmamawa mkamachoka nawo atabalalika, botolo la parafini, botolo la livironi, timabotolo kuti mbwe tonseti kuti adzole. Zongodziwika kuti yaya wasokonekera ndi chisokonekero. Amabalalika wanthu koma ali angwiro, sadapenge, sakufunika ku Central, sakufunika ku Mental, ku Zomba, ku Box 2, sakufunika ku St Johns, sakufunika ubweyira, ayi, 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 sakufunika monsemo, koma na amisala. Temberero limampengetsa munthu koma ali musuti. Temberero limampengetsa munthu koma ali babanja, nkumaona kuti si banja nsotu, si mamuna nsotu, si mkazi nsotu. Temberero umabalalika, limatembenuza zabwino kukhala zoyipa, koma udakali mmene ndilili mutu. Inuyo nkuona kuti koma bambo uyuyu ngotembereredwa. Kwayang'ana mmene akuchitira zinthu zawo, mmene amapangira shopping, mmene amagulira zinthu, mmene amayendera, mutha kungodziwa nokha kuti aa, ukuku sikudya bwino, sikuchuluka kwa ndalama, koma lavuta amene wawa mchisokonekero, abalalika nayo. Kazumveka zimenezi, mchisokonekero ndithu, sulemerero uwu, sulemerero ayi, mchisokonekero ndithu. Mkadatha kusunga kandalama kameneka bwinobwino, koma magalimoto 4 wonse ukapita pa filling station, ulendowo ndi umodzi kokaona agogo kumudzi. Mwana apita payache, bambo payache, mkazi payache, mamuna payache, tututu pakonivolo. Chisokonekero tu ichi, simtenderenso ayi, koma chimenechi chinkusokonekera. So ndiunena kuti munthu akatembereredwa amalandira kamphaso kamene kamatchedwa chisokonekero. Ndiye chisokonekero ndi chimene chimakakuponya ku mphawi, ku mavuto, ku matenda. Mdierekezi amagwirisa ntchito kusokonekera. Tatiyeni timumve zimene Mulungu akunena mobwereza pa vesi namba 20: "Ndipo Yehova adzakutumizirani temberero, chisokonekero." Kazi kumveka zimenezi? Azakutumizirani temberero, azakutumizirani chisokonekero pakati panu. So zinthu zimenezi zonsezi zimansokoneza munthu ndi kumbalalitsa, kumusiya wamaliseche alibe kalikonse, kumusiya wamaliseche alibe kalikonse, ali mbu. Nkhani zosausa. Nimati mterotu pano kuti madzulo ano kukuoneka mdima, kuti kuli wena amene sakudziwa kuti adatembereredwa. Iwowo akungoona kuti ndi nyengo imene yapezayo. Si nyengo, mchemwali wanga, imene yayo iyi si nyengo, koma nchisokonekero. Ndiye chisokonezero kapena kuti kusokonezeka ndi mzukulu wa temberero amene amakakuponyani kuchisauso china chake chimene mkakuwe nacho kuti komaye sokonekera. Chisokonezo chimatha kukuchosa kumudzi, kusiya minda yako, nkumakalima ganyu kuminda ya nzako. Nkhani zosausa. Sikuti ulima ganyuko ti nkulakwa, ayi, fo ufuna kobiri, koma maziko akuti ukadayamba chaka cha mawa kuti usazafune ganyu uli napo. Anzako akusowa minda yomweyo, adasokonekera, pano ali mtauni. Tadikirani nikuwuzeni, temberero limaba munthu kukamponya kumene sangathe kukachita kanthu, kukamponya kumalo kumene akapeze kuti nowhere to go, desperate sight. Temberero laponya wanthu. Ndikunena pano anyamata ali mu Joburg, mu South Africa, mu Lusaka, ku Angola, ku Argentina, koma adakaponyedwa ku desperate site. Temberero, kusokonekera, kusiya kulima kukuyenda bwino, kusiya ndimba zinthu zikuchita bwino, njinga ukumayiona ya nyuwani kuti ukagula, m'malo mwake nkupangisa pasipoti kukakhala ku Maritzburg. Temberero lidakaponya ku Maritzburg, lero akusukunizika mutu, kang'antha mutu wopanda nyanga. Nkhani yosausa. Temberero limatha kukamponya munthu ku nowhere chifukwa wasokonezeka. Ndimalize nkuti temberero limachita timisala ting'ono-ting'ono ta mmakomo timene sitimafunika achipatala. Mwaone bambowo akuyenda mtemberero, adasokonekera kale kale, adasokonezeka, safuna kumva uphungu wa mama, samamva uphungu wa vana, alibe chisoni mmene vana akuvutikira ndi njala. Iwowo kwawo nkumwa kamwedwe kosonyeza kuti ili li mtemberero. Hey, adasokonezeka nkachasu, akuyenda mtemberero. Tikupemphereratu anthu ngati amenewu. Mudakali ndi mwayi. Ine sindidzachoka pa phiri mpaka ntapeza yankho lamene mukuzunzika, chifukwa kuthekera ndi mawu a Mulungu kulipo kumene kukamasula matemberero amenewa. Chifukwa chake ncha Deuteronomo chapter number 28, mawu apamwamba akundilimbikitsa kuti madalitso pakumvera kwawo, no million, no thousand, no kwacha, no dollar, no euro. Baibo likungoti matemberero wani yawo, koma madalitso pakumvera kwawo. Ndeni kulimba mtima kuti ntamaliza kupemphera, madalitso ayenera wanthuwo kulandira madalitso. So muziganizaganiza kuti kodi sindinu osokonezeka? Kanzukulu kotchedwa chisokonekero kamene kamabadwa kuchoka kuti inuyo simunasokonezeke pamene mulipo, simukumaona kuti mutu wanu pena pache sikugwira, vuto lake suzidziwa wekha. Munaona msungwana akasokonekera pa khomo, umalephera kuti zimene zitu si zabwino. Iye amati, "Koma awa amandinyasa kwambiri, kunivuta kulankhula." Atasokonekera. Ukasokonekera, vuto lake umaziona wanzeru kwambiri, ndipo uphungu wa wanthu sumamva. Ndimalize nkuti osokonezeka amanyoza uphungu, samvera zimene wena akunena. Ndili pano kupempherera anthu amene mukuona kuti niwoneka ngati ndasokonekera. Ngati si inu, tayang'aneni akazi wanuwo, akuoneka bwa? Zikugwira? Muli ntiwanthu tamisala ting'onoting'ono timene tikuyenda mmatemberero. Matemberero amazunguza mutu munthu, koma inu osadziwa, chifukwa samavula, amakhala amisala anzipinda. Hey, amisala osamba amakhala mmakomomu, amisala koma osamba, sinukayikayi, amakhala kuti wasokonekera. Mmene munakumanirana nawo muja kutala kuja, muganiza kuti nchani? Iwo aja nkudya bwino, dziboda kuntunda mpaka mmwamba, moyambira mwadzokhalira muli pa mtunda. Inu mukuti nchani? Adasokonekera. Ndiye idasokonekera nyumba yonsetu kutera kuja tumunaonera muja, bambo ndi amene anagula imene ija namisala osokonezeka koma sadziwika, amisala adzikalata, amisala adipoloma. Mukapeza inu akuyenda ndithu ching'a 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 ching'a, bere lili pa mtunda. Ndiye kwabwera chovala china chimene chikungoonesa kuti ndi zosalira za temberero la dziko la Malawi, chikumakhala kuti kumtunda chikasunga mabere okha, uku chikasunga chinena, koma mchombo sakuchita mistake, ukhale poyera, mimba ikhale pa mtunda, ayione wanthu. Hey, tili nawo wanthu osokonezeka ku dzikoku, mapemphero akufunika. Ndipo izi zikuchitika ku mabwana, wanthu oti adaphunzira sukulu, wanthu oti adalowa mkalasi. Inuyo nkudabwa kuti kodi nchani sukuluyi? Inde kaya, nkhani zimenezi ndi zosausa kwambiri. Koma madzulo ano mundilole kuti mpemphere pemphero lokuyikizani kwa Ambuye. Mulemekezeke ndi Mulungu wakumwambamwamba. Madzulo a mtengo wapatali, pamene tikuyang'anayang'ana madera onse amene temberero lidapititsako anthu, kulira kwanga kwa inu Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, mdzina la mwana wanu Yesu Khristu, ndili chigwadire pano ndi chifukwa cha mfuwu wa anthu amene akhuzidwa ndi vuto lotembereredwa, akuyenda wemphawempha ngati wanthu opanda nzeru. Asungwana amaonekedwe akuyenda ndi kukalambira mu mbeta, anyamata amaonekedwe akuyenda ndi kukalambira mu mbeta umwewo, kolowa kulibe. Anthu agwira ntchito koma osabwera ndi kanthu. Mpaka lero imvi zili kuoneka, Ambuye, koma sangaloze kanthu mnyumba mwawo, sangaloze kanthu kumudzi kwawo. Adzagwira ntchito mpaka liti? Tikulirira kuti Mulungu mwachotse ndi kuavula ndende ya matemberero ndi kuwapatsa mdalitso waukulu umene udzakhala chakudya chawo, umene udzakhala tsogolo lawo, umene udzakhala chakudya chawo, umene udzakhala tsogolo lawo. Madzulo ano Mulungu, pamene tikupitirira chifukwa cha mayina awa onse amene akutipeza pano, wena akungobwera kumene, mwakumbukire onsewa, mwakumbukire onsewa. Koma zikomo kuti kumbuyo kumene tapemphera masiku atatuwa, tikudziwa Mulungu mukuyenda ndipo mukutulutsa ambiri ndende za matemberero, ndipo kusintha kuonekera ngati umboni pa zochitikazi. Mukalemekezeke kuti inu sitimudzatikuwitsa chabe, sitidzapemphera chabe, chifukwa tikupemphera kwa Mulungu kuti alipo. Choncho Ambuye, madzulo ano mundithandize ine pamene ndikulowa mtsiku lachinayi lakupempherera abale ndi alongo amene akuliralira atalandira chipulumutso ndi kulandira mdalitso ndi thandizo pa matemberero awo. Mapemphero angawa, Mulungu, mumve kuti kukhale zotsatira zakumasuka. Nsinga zatopetsa, umphawi watopetsa, matenda atopetsa, zowawa zolekanalekana zatopetsa. Taonani kufuula kwa akapolo anu kumene kwandipeza ine. Munthu ngati ine mpita nazo kuti ngati Mulungu simungabwere kudzakhala nane madzulo ano mapemphero awa? Ndili pano mpaka tsiku limene ndidzatchula dzina losiriza la chidandaulochi. Kotero madzulo ano limbikitsani onse ndi kuyankha mapemphero a iwo amene tapempherera kale. Muchite nawo Ambuye, mupereke mayankho, mumve kusauka kwawo, mumve kulira kwawo, muchite msanga pa zosowa zawo. Pali ena akufunika chipulumutso koma cha msanga, akufunika mamasulidwe koma ansanga. Yehova, tumizani maambulasi anu othamanga paliwiro la mtondodo, katsike tikunena ngelo, apite ndi zithandizo kumalo onse ndi kukapulumutsa amene ali nkuwonongeka ndi matemberero. Pachake madzulo ano, Ambuye, mukalemekezeke ndi kukwezeka pamene tikutsegulira tsiku limeneli. Imananeni, khalananeni mpaka kukocheza kwa dzuwa lamawa, pamene tidzakhalanso tikuwunikira madera onsewa. Tapemphera mdzina la Yesu Khristu, amen.